Kini ang catat ikolah. Iko patuah dari den. Kamanakan barajo ka mamak, mamak barajo ka pangulu, pangulu barajo ka mufakaik, mufakaik barajo ka alua jo patuik, alua jo patuik barajo ka nan bana, nan bana tagak sandirinyo. Lai mangarati ang, Tuyuang? Ah, cubolah ang inok manuangkan surek amak ko. Alah lu, ari lah malam. Sakik mato den, den ka lalok gai. Tarimo kasih, bisuak den sambuang baliak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari mamakmu, Sutan Bagak-bagak Bodoh. Talang, 23 Mei 2020. Kepada yang terhormat urang kayo gadang ha di Jakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surek angku lah nyo tarimo dek anak den Buyuang Karapai. Nyo bacoan ka den kareh-kareh. Manggalagak pulo banak den mambaco balasan surek waang. Naiak tensi ang, naiak gulo ang, den labiah lo pado itu. Dak tensi nan naiak lai doh, jo suga-suga den kalua mandanganyo. Haji Sutan, adiak kanduang den lai. Mode itu bana Haji mambaleh surek si Buyuang. Angku kata-katai anak den nan bodoh tu. Gak tasadak hati den mandanganyo. Angku pacek-pacekan, angku sabuik-sabuik apo nan lah angku bari ka anak den tu. Anak den manyuruah mamintak ka angku, itu wak den nan manyuruah. Dek lah payah bana rasonyo iduik di kampuang. Padi dak manjadi habis dek mencit. Bawang jo lado kenak pula sama kabut. Sudah sebulan ini kami makan tidak bersambal. Kami makan hanya pakai sambal kirai-kirai. Kan lai takana juo dek Aji sambal kirai-kirai tu. Karambia barandang, baserakan ka nasi, ajo itulah kami makan sabulan ko. Makanya terkena saya sama Haji. Haji lai orang banyak pitis. Sangat segan saya sama orang kampung, adik orang kaya gedang, tapi kakak dengan ponakan tidak berpitis serimis juga. Tidakkah iba Haji mencelik kehidupan kami di kampung? Haji Sutan adiak kanduang denai. Usahlah Haji sebut-sebut juga pemberian Haji sama si Buyuang. Dan pemberian Haji sama saya. Sejak Haji berbini, tidak terkana lagi sama saya dan si Buyuang di kampung. Dulu den carikan jodoh urang kampuang awak, tapi Aji indak suko. Aji taragak juo urang jauah. Tidak dapat akal saya lagi. Saya tidak bisa melarang, karena di situ pula Haji dapat jodoh. Dak takana dek Haji saparo mati den manyakolahkan Haji. Dengan tulang lapan karat manarima upah ka sawah orang. Dapat sahari tiga sukat padi. Setelah sepekan saya ungguk-unggukkan padi itu. Terus saya jual padi itu ke pasar. Dengan itu kita makan, Dan dengan itu pula saya menyekolahkan Haji sampai Haji jadi orang Gedang seperti sekarang ini. Dak tarkana sama Haji, waktu saya digigit anjing gila, wakatu maantakan es punyo Tek Suma ka lapau-lapau. Dan pai manjua es wakatu galodo Gunuang Talang tahun 87 dulu. Ah, sudahlah, Ji. Saya tidak mau mempecak-pecakkan apa yang telah saya lakukan untuk Aji. Lah barasil Aji kini, bagi saya itu sudah cukup. Walaupun Aji tak beragis pitih sama saya, tak masalah bagi saya. Hingga ini ke atas, saya tidak akan meminta-minta pitih lagi ka Aji. Hati saya sudah sangat sakit. Puncak kada saya sudah terlantung sama Haji. Sakit benar terasanya. Makanlah pencarian Haji tu sorang. Saya dan Buyuang usah Aji hiraukan lagi. Wassalam dari kakakmu, Nurjani.